So gan hel míle buchas a rís Colm ó Broin tá sé denmh seo go Jonach agus i ceú leis an agric go mór leis an dreachta seo le blianta agus tá an bhuiic bhfuil sé an seo an ocht chun an webinar seo dhéanamh freisin. Gur míle mágad Colm. Gur míle mágad ag an agus gur míle mágah ar fád as freistal ar an webinar seo me mar bhí ag an agrá an sin is mis Colm ó Broin agus tá an factas seoir bon agam leis an gonra le roiint blianta agus Rocky méid tríd na Miotais seo víns a scape Dave na Ghaeilge agus Moraine le sin lerá mé faoin táhacht a bhainean le seo an is bheith roiint wá Ghaeilge Derek well bicartú neamhar déanamh den tuairmí amuigh agus seo a bhíon ag déanaí faoin Ghaeilge ach be mi se ag léir roiint samplaí den damáiste a dhéana si don Janga. And is tus nó mé an seo liste a chur mé le chéile agus an rud a hála ná bhí mi se ag éisteach leis an ráméis seo i lena Ghaeilge le blianta fada ar an radio ar an telefís ag léamh altaní san an nóchtán agus láháin darig mé cho Broin bharrtaigh mé Fragra chuimseoach a chur le chéile madidir leis na muomhanna seo ar fad. Agus mar ecinn sibh seo is tócan na cín is coitianta a chusin muid agus bharrtaigh mé cinál fragra a thart orthú agus léirú céó áféiseach agus amuigh is atá siad. Agus is tóca seans dearan ghfuil ar leid ceanháin acu clúistí a bhí beidir ghfuil siad ar fád clúistí a bhí ach ní amháin gur daoine anhanad ar Twitter nó ar Facebook atá mid a coinfí seo is seo rudí a bhíon á rá ag polatóirí ag iriseoirí agus tráchtarí sna meán agus sin ceann na fána gur cheart dún iad a réignú mar bíon tionchar acu ar an bubble. And is tus nó mé leis an gceann is bonúsaí se sin a bhfuil an Ghaeilge beo. And is bheith daoine ann a deirean well Irish is a dead language agus seo gá hampla an seo ón Irish Independent ceann ar rinne an iriseoir Kevin Myers ceann eile ar rinne an tuiriseoir Lorraine Courtney an bheirt acu déanamh chuir síos ar an Ghaeilge mar dead language. And is rinne survey ar an bubbling ábhí looks a tríéig faoin dearcatácu I Dave na Ghaeilge agus ceann duna ceistin a chuúirthú ná an 18 siad leis an ráta seo that Irish is a dead language agus dúirt trucha fan géad den bubble gan 18 siad agus dúirt 10 fan géad eile nach raibh tuaim or bé acu nó níor bhis acu an bhfuil an Ghaeilge beo an ómarmh. And is céitad an fear mhór é sin in á éire mar saoigh de murdig gur raibh tusa ag si saoigh de murdig gur raibh a coint faoi seo mar range agus gur raibh fihidalta ann. Cílann se sin gur raibh beagnach lad an adultí sa rang sin a cheapan ghfuil an Ghaeilge marmh nó níl siad cinnte an bhfuil sé beo fiú. Agus saoigh an droch tionchar atá ag an tuairim sin ar an adultí mar má cheapan tusa ghfuil an Ghaeilge marmh bhfuil ní bheith mór an fáinart an seanga a ólam. And is sa survey céine an survey ar in dramdar bhanam a mórach research rinne sé chuir siad ceist ar an bubble faoin lífochta a bhí acu I Dave na Ghaeilge. Agus de réir na céitad an hí dúirt oscón 560,000 duine gur raibh siad an chórá Ghaeilge bheith acu agus dúirt 160,000 duine gur raibh Ghaeilge ar leibhéal an chainteoir a gúchas acu se sin bhfuil siad tharbh lífe as Ghaeilge. And is mar ranní tú ar an bhíogar sin 160,000 bheith go leor daoine a ceappa bhfuil figure soch íse lei sin an á réir a gomparrád le Béarla nó Spáis nó aon rud eile ach an rudí a dhéanam sa cá seo agus cinál rial atá agam ó haimhne na námaidí ar fád a cluisimid faoi Ghaeilge ná dermlán féin well an féidir an rud seo a rá faoi ceangacha eile nó an féidir comprádaí anmh
idir an Ghaeilge agus teanga eile. Mar sin sa cá seo an rud a rinne mé ná tháinig mé ar statisticií madidir leis na teangacha ar fáidir down. En is de réir dram er van am etnolog, dram a bhlíonn statisticií madidir le teangacha na cruinne, tá níos lú ná 7,000 cainteoir ag leat in na teangacha ar down. No, ar bhealach eile tá an Ghaeilge níos láidre, níos fullána ná formhór na teangacha ar down. Mar sin cuirte sin an Ghaeilge i ggóthaigh difriúil ná bheith ag déanamh cinál siar compráid le Berlin ó péród. En is tá roiint teangacha agus tá níos lú ná 100 cainteoir acu, seo roiint acu an seo. Agus tá teangacha eile agus tá níos lú cainteoirí acu inis ná mar tá Ghaeilgeoirí ar an Ghaeilge seo. Tá 50 Ghaeilgeoir ar an grinne seo agus tá roiint teangacha down agus tá níos lú na 50 tá níos lú na 50 in an na teangacha sin a labhart. En is sin compráid eile nó bailach eile le brano ar láinte na teanga. En is bhí mé rán sin ar luigh mé cúpla sampla ó na popéirí ach fáitar an túram seo áit na eile mar hampla seo an leabhar starra a bhí agamsa ar scóil nuair a bhí mé ar an manscoil ag déanamh stadair ar an stair don áirteist leabhar de bhanam Ireland since 1870. Agus an rud a dúirt an leabhar seo ná in 18 hain nuair a bhí Ghaeilge ag 40.5 fan géad den bubble, the Irish language was to all intents and purposes dead. En is 40.5 fan géad den bubble sin 500,000 duine in omláin. Ach tá an túidir seo agrá go bhfuil an Ghaeilge marmh ag an am. En is níl an Ghaeilge marmh inniu agus bhí a bhd níos mó cainteoirí gúcais in 18 hain mar sin is léirú eile ar chéco amateach is atá sé bheith agrá go bhfuil an Ghaeilge marmh. Agus is léironn sé an droch Juncker nó chéco forlahan is atá an smaoine seo. Agus an droch Juncker a bhíon aige mar tá do leabhar starra ar scóil ag rá leat go raibh an Ghaeilge marmh in 18 hain. Well, tá seans láidir ann go méid go leir daltaí ag rá bhfuil cinnte is teanga bhar a bhí. Inis rud eile bhála má lua an seo ná seo fearr de bhanam Ned Madrell agus fuair sé bás in 1974. Agus dentar chuir síos ar Ned Madrell mar an chainteoir thugas Ghaeilge Ghaeilge bhanan seo an chainteoir thugas déarnach a bhí ag Ghaeilge bhanan nó Manx Gaeilge. En is sin in 1974 ach mar ecinn sibh an seo 2023 tá mar ecinn sibh an seo tá rud ar bhanam an bunscoil Ghaeilge ar Ilan Vannan. Agus mar ecinn sibh an seo daltaí ag fólam Ghaeilge bhanan agus daltaí tá ná an teanga seo labhart. Cé go bhfuair an chainteoir thugas déarnach mar gléitar ar bás beag na 5 bliain ó hin. En is rud eile rinne mé cúpla bliain ó hin is as blá clé dom agus bhí mé géirí cinál léirú a dhéanamh ar cé náit bhfuil an Ghaeilge á labhart im lá clé. Taobh muid in na scolanna mar bheith go leor daoine rá well tá an Ghaeilge á labhart sna scolanna ach níl seo á labhart las muide sin. Ach an rud a léirinte seo go bhfuil an Ghaeilge á labhart im lá clé más grúpi pobl, grúpi amuigh, seirbhísí aglasta, tá na cuman tríú levéil, tá cúpla cuman cosú leis na Ghaeilge, tá club siúil, na Cnucadóirí, Aisteoirí Bulfin, tá cúpla ionad Ghaeilge ar nós áras chránán i Gluain Dulcán agus Ghaeil phobal heolachta. Agus ar nóid tá radio na lifa freisin mar sin an rud a léironn sé ná fiú do murdaí ag raibh a caint faoi bhlá clé amháin is léir go bhfuil an Ghaeilge beo agus ar nóid tá sé beo mé féirste, tá sé beo a glór áitna agus ar nóid tá sé beo sna Ghaeltachtaí na ceantracha is ládra ó thaobh na Ghaeilge.
And is rud eile a deirtar faoin Ghaeilge in isisiach sa rís ná go sé cinnal amaideach tus go bhfuil folklí cosúla seo sa theanga. Car, telephone, taxi, lán a bus, club rugby agus a lehead. Agus in our éire ní amas bearlóir amháin atá an tuairim seo tá sé seo cluisteagam ó roiintú a Ghaeilgeoirí go háirithe Dave better folklí nua chuma cosúla physiotherapy bheith roiint Ghaeilgeoirí ag ráhil tá sé sin cinnal amaideach nuair aigen. And is an sampla déirnach an sin club rugby roundig mé sin mar luach an term sin sa Sunday Independent roiint blindo hin hí an trachtar Emer Kelly ag scríb alt faoin Ghaeilge. Agus rud a dúirtí ná bhí si ag taistil síos an ina Ghaeilge agus chunig si cótha a dúirt rugby club agus club rugby. Agus an rud a dúirtí ná language so bereft of modern terminology is not merely moribund, it's dead. When there's no intrinsic word or phrase in a language ranting new to the world in the past 100 years or so, that language is not alive. Mar sin ní amháin greisi rá go an Ghaeilge cinnal amaideach bhí si rá go an Ghaeilge marmh tuisc gur bé an Ghaeilge tá ar rugby club ná club rugby. Mar luigh mé ar ball beag an sin a rud a dhéanam go minic ná denm comprád idir Ghaeilge agus seanga eile, mar sin a rud a rinne mé ná chur mé liste le chéile den leagan atá ar an bhocail rugby ag golóir teangacha eile agus mar ecin seo tá golóir teangacha agus ní aithríonn siad an focail ar chorbe. Fágann siad an litú béarla RUGBY. Ach tá roiint teangacha eile agus aithríonn siad an litú mar dhéanaan an Ghaeilge, mar sin rud a léironn sé ná bhfuil sé go thomláin normáilte go mbeadh teanga ar focail amháin ó cheanga amháin go teanga eile. Is rud a hálíonn an tamar fad. Le chula cheanga. And it's we alt Ellis in Irish examiner faoin ábhar chéine. Bhí an tíiriseoir Victoria Hoy bhí si taisteal an train agus chunig si chortha a go buggy store agus an Ghaeilge bhí ar ná stores bugathe. Agus chuirse seo shocker bhí si garán a grá phonetic translation from English a bhí ann. Agus dúirt well, who gains from the translation of buggy store into stores bugathe? Anyone who wants to make fun of the Irish language, that's who. Mar sin rud a bhí siise rá gur cinnal cap mogí í Ghaeilge tuisc bhfuil folklí eici a tháinig ó theangacha eile. And is an rud a rinne mé rud Harbh siimplí ná an Albert seo na folklí seo i ná buí seo na folklí béarla a tháinig ó theangacha eile. And is tháinig an chud is mó acu ón Rankis, an Latin, an Gréig, agus golóir theangacha eile ina másc Ghaeilge. Agus master gur bhfuil beidir dahad fan géad ina folklí béarla tá gur tháinig siad an Rankis seo roiint acu an seo. Rudaí cosúla, abstract, abundance, academic, accident, accrue, accusation, acrobat, action, agus tan na mílte folklí eile, déitin na mílte focail béarla tháinig an Rankis se lu an seo. Agus an puinte an seo dar nóí ná níl aon rud aisteach nó áféiseach faoi Ghaeilge bheith ag tógáil folklí ó theangacha eile, agus tá sé go thomláin amaideach a bheith a garán ag déanamh maga faoin Ghaeilge tuisc go bhfuil folklí sa theanga tháinig ó theangacha eile. Mar is rud a dhéanann gach teanga ar domhan. Inis rud eile rud nach bhfuil cho choitianta sa látá nua ann, ach tuairim a bhí Harbh a choitianta go háirithe san 8 hísteig, san 9 hísteig, fiú sa 10 hísteig. Seo an tuairim gur teanga na mucht í an Ghaeilge. An rud a deirtar ná dentar chuirsís ar bhailí éagsúla. Ceann amháin ná Irish is a peasant language. No, Irish is associated with poverty. Irish is a badge of poverty. Cushion do ruddy den tort seo. Agus bhí an tuairim seo cho láidir sin gur tháinig sé seach sa Ghaeilge í féin. Bheith
Cainteoirí Ghaeilge ag déanamh chuirsís Jonga féin mar cheanga na mucht. Agus dar nóí bheith daoine rá bhfuil níl mé géirí teanga na mucht leabhart agus sin thug si drim lábhad an teanga. Stop siad ag leabhart Ghaeilge le báistí. Anis an na leabhar stara a luigh mé níos luithe. Ní amháin go raibh sé rá go raibh an Ghaeilge marmh in uchtseag nócha hain. Rud eile bhí sé rá. As the 19th century progressed, Gaelic was the badge of poverty and failure. English was the language of progress and modernization of education and the newspapers. And it's just sample on amuigh féin on the seachtaigh uachtarí. So far der vanam Michael Kelly is Irani opera cáiliúil a bhí an Faras Block Lea. Agus hastal sé timppel na mórinne cha sé couple blin san Nidal agus cha sé couple blin na seachtaigh uachtarí ina choní san Uster nó imperach na Huster ag an am. Agus láháin bhúil sé le impera na Hustere agus nuair a bhí sé ann hí couple general ó arm na Hustere in éach leis an impera agus hí Birch Airnach ina másc. Agus thusig an bhirt seo ag leabhart Ghaeilge le Michael Kelly agus níor hic sé iad agus mar tuisnach raibh an Ghaeilge aige agus dúirt an timper leis cén fánach léironn tú cheanga de hir féin agus dúirt sé, please your majesty, none but the lower orders of Irish people speak Irish. Mar sin rud a léironn sé ná go bhfuil an túram seo timpeall le fád an lá. Rud eile léironn sé dar nóí ná go bhfuil daoine ag rá rudí amuigh go faoin Ghaeilge le fád an lá freisin, mar dar nóí hí Birch general in arm na Hustere díreachtar éis Ghaeilge leabhart leis agus bheitna ceappa nach méid Birch general in arm na Hustere mar cuid in the lower orders mar a gléach orthú ag an am. And is rud eile bhí mé rá ní bháin go an tuama seo ar bhí sé forleathan i measc lucht an bhéarlach, bhí sé forleathan i measc na Ghaeilgeoirí freisin mar hampla siú tuairis go rinneú is na hoogteag chuigearí don roiin I dtaca sé an am. Agus bhí an túidir PJ Keenan bhí sé déanamh chuirsís ar an dearcha bhí ag na cainteoirí gúca sinún an ngáil ar an Ghaeilge agus dúirt sé go raibh grá acu don teanga. Ach they yet see that obscurity and poverty distinguish their lot from the English-speaking people. And is cheap me go raibh an túram seo nach mar imethe ach an sin cúpla bliana chun bhí mé géisteach le díospark ar an radio ar chlár Pat Kenny ar Newstalk agus bhí siad a caint faoin Ghaeilge ar scóil agus ar cheart go mbeidh sé éigeantach. Agus bhí an tíre seoir ón Irish Independent, Doherty ag rá nar cheart go mbeidh sé éigeantach. Agus dúirt sé, I had a real visceral dislike for Irish back then, agus chur Pat Kenny ceisir bhfuil céim fágur fuair agat don teanga. Agus an rud a dúirt sé ná, well, ní ruirt sé tuis go raibh sé éigeantach, nó tuis nach bhfuil aon úsáid a buint leis. Dúirt sé it was the language of poverty and submission. Agus sin túram hagan Ghaeil díreach ó naú agus an uchtú hí steig. Rud a léironn go bhfuil an túram seo fós beo. And is nuair dearan daoine rudí ar nósúil Irish is associated with poverty. Well, so can ceiste bheith agamsan an a céir atá gceist acu le sin an áiríir. An bhfuil siad ag rá má léirium Ghaeilge be mé bucht, nó an bhfuil siad ag rá má léirium Ghaeilge ní bheith mé an lífocht a bhaint amach I méile agus an sin be mé bucht, nó an bhfuil siad ag rá well má léirium Ghaeilge agus a daoine rá it's a badge of poverty beag daoine eile ag ceappa go bhfuil me sé bucht. And is rud atá an spéisiúil ná léirigh mé Albert and sin on the seachtaigh uachtarí ag rá Irish is only spoken by the lower orders. Ach ní raibh sé sin fear a gcónaí. Seo cúpla daine a bhí ina gcónaí sna cúigdeige agus séuí steig. Daoine ar nós Tomás an Siada, O'Neill, Iliach de Burca,
Donald McCarthy Moore agus seo mór úsle roiint in a mór úsli a bhí satíre gan am na daoine is sebre in airan ag an am agus bhí Ghaeilge acu was cainteoirí Ghaeilge ar cainteoirí gúcas a bhí antú ar fad. An is céir a hála mar sin níor cheap siad an gur raibh buint ag Ghaeilge le bochtanas mar sin céir a hála idir an tréifin a raibh na daoine seo beo agus na seachseach ochtaí nar bhí daoine rá gur teanga na muchta bhí an. Well, dar nói tá sagan is stocha ag an am bhí an Ghaeilge á leirt ag na haicní ar fad in airan ag an lucht d'oibre, daoine bochta faoin tua an man acma an úsal acma agus an sin dar nói tháinig deire leis na mór úsile Ghaeilge cur Mariú go leor acu cur go leor acu as an tír roiint acu dahraigh siad ó bheith leir Ghaeilge go leir béle. Agus an rud a hálan sin thusig siad ag leir béle agus sin thusig an man acma ag leir béle agus ní a fácad an chud is mó ach daoine den lucht oibre ó daoine bocht faoin tua a bheith ag leir Ghaeilge. Agus an sin tháinig ahrú ar bheon na daoine bhí siad ag rá gur ní bháin gohfuil an Ghaeilge á leirt ag daoine bochta is teanga na muchtaí. Agus an rud atá spéisiúil faoi seo ná well a chéad céim eile a hála ná dúirt daoine well tá muidan na bocht agus tá leir agus tá Ghaeilge agan agus tá béle ag na daoine sever mar sin tá lucht ar an Ghaeilge. Sin an fág bhfuil míid bocht tusk nach bhfuil míid in an béle leirt agus tusk nach bhfuil tusk go leirin míid Ghaeilge mar sin an rud a bharrtaigh daoine dhéanamh ná stop siad ag leirt Ghaeilge lena báisí agus sin an fág go bhfuil míid sa cás ina bhfuil míid fi láthair. Sin an prí fág go bhfuil nach bhfuil Ghaeilge ag formhór na daoine in airan. An sin thusig na daoine den lucht d'oibre daoine bochta faoin tua ag leirt béle lena báisí agus sarabhad ní raibh Ghaeilge á leirt ag mór an daoine a churbe agus nuair a bhí ní a fácach mionlach beag ag leirt Ghaeilge mar theanga gúcais agus an sin bhí daoine in anrá well sure it's a useless language nobody speaks it. And ní raibh sin fear nuair a bhí go leor daoine a leirt Ghaeilge ach bhí sé fear an sin nuair stop nó go cuaig nó go hop nó go sé nó go seach fan géad an fóbal ag leirt Ghaeilge. And is an rud atá spéisiúil faoi seo ná síle mid a stocha seo rud a bhainean go láidir leis an Ghaeilge ach má ecan tú tá an rud céine tarlathe i go leor tíre eile timpeall na cruinne go háirithe tíre a bhí faoi smacht ag tíre eile mar hampla hála sé sa bhrat an bheog in Alban, hála sé sa Bhreatán, hála sé le go leor teangacha sa rank, hála sé America ó thuaí agus ó dheas leis na teangacha bunduchasacha ach níor hála sé chuile áit mar hampla sa Czechia nó Public na Checha san uchtú hí steig bhí rudí cinál ní raibh siad ró dhifriúil le cuasaí an airan ag an am bhí an Czechia mar chuid de impreacht na hostere agus bhí Gearmánis á leirt ag an úsal acma agus an man acmas na baltí agus bhí Seicais á leirt ag na daoine bochta faoin tú amháin. Mar sin bhí rogha ag na daoine sa cheantar sin a rá well is teanga na mucht í Seicais mar sin be ceartún drimlámha thortaí agus be ceartún Gearmánis a leirt agus is sin béimiid sever. Ach níor bharrtaigh na daoine é sin dhéanamh lean siad leis an Seicais agus an sin san néomhí steig bhog go leor acu go dtí na baltí agus an sin bhog siad isteach sa man acma agus an sin níos déine bhog siad isteach san úsal acma mar sin sa látá nniu ann tá Seicais á leirt ag chuile drám i Public na Checha agus tá rud gur ortú bhil tá ceangailt idir an Seicais agus bochtanas nó is teanga na mucht í an Seicais well just ní hiigeh na daoine céird a bhí gceiste le sin mar ní bheith an chéile leis. Agus rud a léironn sé ná bhí an rá ag daoine an airan an rud céine dhéanamh ach for réir níormharrtaigh siad é sin dhéanamh.
agus tan ra agan sa lá aniu an rud céine anmh. Inis bhí mé haspáin mé cúpla greengraf an seo díobh den mór úsle seo a leabhar Gaeilge fudó. Agus tá sé cinál Jackar beidir sa lá aniu ann fiú a bheith saoú go méid na daoine is severe in éan ag leabhart Gaeilge. Tá an méid sin taí agan ar lucht an rockimi sin éan a bheith leabhart Béarla, tá sí aníachar é saoú. Mar sin chuirrma se cinál íbhá le chéile chun é seo a léirú nó le ceú. Seo mar hampla O'Neill an seo le Bentley agus le private jets chun é sin a léirú. Agus seo Tomás an siad agus Don le carrig mór ag Tomás Ferrari. So má tá Jackardí ag daoine é sin Severus agus an Ghaeilge heú le chéile beidir go garóí na híomhána seo lei sin. Inis tá cinál casa nua ar an túram seo. Se sin tá daoine ag rá well dámara ag raibh ag leabhar Ghaeilge inniu bheith mid bocht. Se sin agus seo rud a dúirt dahardaí ar an ghlár chéine dúirt sé if Irish was the only thing we grew up speaking, we would all speak Irish and this place would be a muddy kip because basically nobody would bother coming over. Mar sin an túram bheith an bocht dámara gur leabhar mid Ghaeilge dámara nach raibh Béarla agan mar an Ghaeilge. And is seo ceann na Miotais is seafóidí atá ann. Agus tá sé tharbh éasca é sin é seo réignú. Ní gáit ach breanú ar na tíre is sever ar down. Agus seo an de tír is sever ar down. Agus mar recinn si bhain seo sa chúgúáiste éire agus sa séháist America. Agus an fág bhfuil dá difriúil orthú ná is tíre Béarla Eaton. Ach mar ecinn tú na tíre eile ní leirann siad Béarla mar an Ghaeilge agus sin an tain chruthúnas atá ag tastáil le léirú nach bhfuil éon chúis go méid ar a box do mar rudaí gur leabharmid Ghaeilge mar an Ghaeilge. Inis rud tá tharbh spéisiúil ná an mallart túram atá tágaí chun céin le roinnt blianta anuas. Mar léirigh mé leis na céite bliain bhí daoine ag rá gur teangan na mochtaí an Ghaeilge. It's a badge of poverty agus a lehéad. Ach inis le beidir fethe bliain anuas tá a wallar túram tágaí chun céin. Tá daoine ag rá ggóil buint ag an Ghaeilge leis an ard acma leis an úsal acma. Go bhfuil elitism mar gléin siad ar Méarla buinte leis. Inis tá sé seo cinál áféiseach agus tá mé chun seo sampla den túram seo ó bandar bhan am Sarah Carey atá a bhí scríomh an Irish Times ag an am agus dúirt sí faoin na Gaelscoileanna whether the motivating factor is middle-class liberalism or heartfelt nationalist ideology, you won't find too many immigrants and local ruffians at the Gael school. And it's showing pre-valak in a Wildini grog will buint ag Ghaeilge le Severus agus le leis na mór úsle bíonn siad rá de Gael school and their elitist agus a lehead. Agus an cruthúnas mar ja bhíonn ag daoine ná seo. Seo mar hampla seo roiint na bunscoileann a lá Ghaeilge im lá clia agus seo cín atá i gantracha Severe. Mar hampla mar ecid si bhain seo tá gá ceann i Ranelagh, tá cín an áisina eile cosúla Glasneen, Ballion Tír, Ballion Champel an Chairg Gov agus ar deir a bailile clia cathair. Cantar Harveh cáúil ó haimh na man acmide agus an rud a bhíonn daoine grá ná bhfuil brannig fécar na Gael school na seo na cantar go man acmide sin ó cruthúna léironn se sin gur rud a bhaineann leis an na man acmide atá na Gael schoolna. And is chun é seo réignú ní gá breanú ar bhfuil cáil na Gael schoolna eile im lá fé agus sure roiint acu atá ag gantracha atá cinál measca ó haimh acmide áit ar nó Sword, Leabhacán, Crush Harold, Seach na Ghaeilge sa leid. Agus seo bunscoileann lá Ghaeilge atá lonathe gantracha den Lucht Oibre tá gá ceann i Mbaile Mona, gá ceann i Dowlacht, gá ceann i Clúndulcán,
Cinella in Shakor, Kilvarro, Baile Brack, agus a lehead. Agus sin an tain crothúna sa tá ann chun an Mythbusting seo a bhréignú. Ach an rud atá spéisiúil faoi seo ná gomininic bín oran na rudí seo a bhréignú agus ach dar ná níor cheart go méid oran rudí mar seo a bhréignú. Tá darlar golóirdí tá na Gaeilge cinál ciúntach chana féin agus caiim muine léirú gúil siad neamhciúntach rud nach go ceart nach chorbe. And is de rud ag an eile ará faoin na Gaeilge le déine se sin gohfuil gur bé cinnéachas an chúis go bhfuil bura faoin na Gaeilge se sin tá daoine grán is well an tain fág a seolan tiismothirí páisí chuig na Gaeilge ná tuisc nach bhfuil mór an daoine a chúilre in immerchach ag freastal ar na Gaeilge agus gur cinál cinnéachas atá gceist seo. And is tá os gon 10,000 páist ag freastal ar na Gaeilge agus I measc tiismothirí na náltaí sin tá mé cinnte go roiint acu atá cinnéach ach an rud atá na daoine bhíonn sa gearán faoin na Gaeilge ag déanamh tá siad sin ag déanamh cinál damnú ar chuile tiismothirí heolan a báisí chuig Gaeilge bunathe ar dearcha tá ag mionlach fior bheog. Agus níl se sin ceart na chóir agus sin tá si cinál spéisiúil sin an rud céine a dhéanaan daoine atá cinnéach faoi grúpaí etnica mar hampla bíonn siad ag rá well má dhéanaan duine amháin ó cúpla duine an grúpa sin drochród well chilíonn si sin ghfuil an dramar fad go donna. Agus níl se sin dar ná I ceart na chóir ach léironn sé a rís go bhfuil nach bhfuil sé cinál féráilte a bheith ag déanamh ag caitheamh smáil ar tiismothirí na Gaeilge le tuisc go bhfuil roiint acu b'fhéidir leis na tuairimí seo. And is rud eile deirtear faoin Ghaeilge uairte agus deirtear é as Ghaeilge agus as béarla agus tá sampla agan den gáróid seo. Seo an tuairim go bhfuil an Ghaeilge cinál seanaiseanta nó cinál cumarach a bhealach aige nó go bhfuil buint ag an Ghaeilge leis an Eaglas Caitlicach nó leis na sean áhaintí. Tá seo rud a scríbhann tíir seo Alex Hyman dúris .gaeilge ábhéalach sa Ghaeilge. Bhí sé cainte ar na knappaí a bhí daoine a caitheamh le linn na referent faoi Colm an fósta. Agus bhí go leor daoine dul timpeall le knappa a dúirtá seachas yes. Agus an rud a bhí Alex ag rá ná is fianaise é nach mranítar ar an Ghaeilge hiile mar gnéad an chuing chamada chatachach go bhfuil go leor airnach ar an ngúlaí leis an céad bliain. So sin go bhfuil buint ag an Ghaeilge leis an Eaglas Caitlicach le camarachas agus a lehéid. Agus seo sampla eile as béarla tháinig mé ar Twitter roiint bliain ó hin. Bhí díspóirt ar an Claire Broin live show agus bhí an fear seo ag rá for my generation, 40 plus, the language is forever tied up with the Roman Catholic Church, Fianna Fáil, GA, Peg, misery, and cruddy old Ireland. Yuck. And is sure, ceann eile tá Harbh éasca seo a bhréignú. Agus an bailach dhéanamh ná seo. Má ecinn seo slíomh dar bhanam the devil's mother, agus an slíomh seo gun in na Ghaeilge. Agus an fág gnúsáidm an slíomh seo chun an puinte seo faoin camarachas agus a lehéad a bhréignú ná an Ghaeilge tá ar an slíomh seo agus an Ghaeilge tá ar ná magarlí an John. And is dubh siúd muna higann sibh an term sin seo an chial as béarlatá a buint leis the demon's testicles. Agus an rud eile ná ní hé seo an tain sampla den chialan rud seo tá go leor luganach in éireann agus tá rudí ar nó an focail bod antu nó magarlí, céic, pitch agus a leid
Mar ken seo tá Berle an Ghaeilge agus an míú. Agus an rud ná mátá tú ná na rudí seo rá as Ghaeilge, well, léirn se sin nach bhfuil éon cé leis an rud seo go bhfuil an Ghaeilge cinnal cumach. Agus níháin ghfuil sé le fáil a luganamnacha tá sé le fáil san nádú freisin. Seo couple sampla an seo mar hampel an tain an kestrel an Ghaeilge sin a bud guithe a wind penis an cod bud don bud rua brown red penis agus orchid lusna margally testicle plant agus an rud an spatial fi seo ná gwyl se kinnal jackar ormsa focli berle ar nos penis agus testicle agus breast a rá as berle. Mohim kinnal de kinnal náre orm mohim an kinnal amski ag rá na focli seo. Ach ní lein aibagam focli an nos na rudi sin rá as Ghaeilge bud cake margally agus an chúisetála sin ná go bhfuil geis ag buint leis na foclí sin as berle nó tabú. Ach ní leon geis ar na foclí sin as Ghaeilge, agus an bhd a léironse sin ná gofuil an Ghaeilge níos sire, níos liberálí ó thaobh cuasaí colaíochta agus na cuasaí seo ná an berle. Mar sin ní gadam níos mó a rá chun an tuairim seo go bhfuil buinte an Ghaeilge le cumachas a bhréignú. An is rud eile deirtar faoin Ghaeilge orintanta ná go a rís gohfuil tú cinnal sean aisinta ní féidir é a úsáid sa lá tá nniuann. Gan áras is ráméis sé seo mar ecin sibh ó roint den a bogairí seo atá ar fáil as Ghaeilge. Agus dar nói is socha mar sóldíomh go léir bín daine ag teagsáil as Ghaeilge agus bín go leor gioracán an úsáid rud a léironn beach na teanga ó thaobh na technoliaachta de. Rud eile deirtar go minic faoin Ghaeilge ná, well, it's useless, you know, it's not going to get you anywhere. Agus a lehéad, so tá cúpla rud cur le chéile agam seo chun é sin a bhréignú mar hampla tá os chun 10,000 múnseoir sa tír agus tá Ghaeilge ag tastáil donna postan sin ar fad. Tá go leor postan na éagsúla ar fáil na chlásí saora, na meán, an taintas orpach, an airnáil fuibli agus an airnáil phríomháideach. And is rud eile deirtar faoin Ghaeilge agus siú rud atá cinnal táhachtach de lucht na Ghaeilge. Ná an tuairim seo go gatir an nómarcha airgid ar an Ghaeilge, an nómarcha airgid puiblí. Agus sampla amháin de seo ná bhí rac sa túsgurt couple blian ó hin nuair a bhí an cólacht bus TransLink a géirí Ghaeilge chur ar na busanna. Agus dar nó bhí daoine garán fhí seo agrá is choramú airgid é. Agus seo sampla eile seo an síomhidirlín don cháin mótor. Agus is féile dul isteach ar an síomh seo agus is féidir leat an cháin mótor ar a char íoc. Agus an rud a bheith daoine agrá ná gur choramú airgid omláin sin, bíonn siad rá, it's a waste of money, they can all speak English. You know, if they can speak English, they should. You know, they're just being awkward. Mátá siad a géirí Ghaeilge leirt. It's equivalent to blianta ó fada when bhí mé ag obair i gcóir chundaíach bhí a has. Agus bhí mé ag freagart an gcóán an fóbal agus láháin chuir duine gléic agus thug mé faoar go bh anam Ghaeilge acu agus seola Ghaeilge agus thusca mé ag leir Ghaeilge leo agus leir siad Ghaeilge raslum. Agus chuala go leir daoine san ifig go raibh mé leir Ghaeilge agus nuair bhíon an gléic críochnithe thug siad ard bhuladum, dúirt siad tá sé héintach gur greibh leir Ghaeilge agus is brala na clústáil agus a lehéad. Agus sin cúpla seachtain níos déine tháinig fear go dtí an ifig agus bhí sé géirí Ghaeilge leirt, agus tháinig an scéal sús chuig an ifig in raibh mise agus bhí daoine grá, he's just being awkward, you know, why doesn't he just speak English? And is an bailcha a bhréigní nó a ragraim an ród seo ná, deirm go bhfuil daoine le Ghaeilge cosú le daoine ó na tíortha seo, sin tíortha ar nós an Udlan, Latvia,
an fólan agus sasan agus an fágóil na tíir sin lúte agam ná trád a raibh nó na roiint agus látá nniu ann. Bhí an darnatanga arólas ag beúnach an pobl ar fad. Mar hampla an unlan, bhí siad mar chuid den túlan ar fhí smacht ag an túlan leis an céad de bliain agus dólam formhar an fubal súlanis. Harlan rud céine le Latvia, an Lithuán agus an Están, bhí siad mar chuid impreacht na Rúise. Harlan rud céine stasan a fiú sna meán ísine nuair a bhí Bearla leirt ag na daoine buachta agus nuair a bhí Frankíise á leirt ag na daoine saibhre. Inis bhí rogha ag na daoine sin ar fad, agus tá rogha mar hampla ag daoine san Ullin mar hampla sa látá nniu nó sa túlan áit bhfuil Bearla gachtainna. Tá agus bhí rogha acu drim lámh a thóirta dá gan go Ghaeilge. Déiteach siad ar fad ará, well, tá súlanis, nó tá rúsis, nó tá Bearla bhd níos úsáidí ná fionlanis, ná estónis, nó polanis, be ceartún drim lámh a thóirt dar John go Ghaeilge. Inis ní airne siad é sin, agus ní airne siad é tuisciúil brád acu as a John go Ghaeilge, agus tá pobl na Ghaeilge cosú leis an daoine sin. Tá brád agan asar John go Ghaeilge, agus tá muidne i ggéirí í leirt an tarmar fad. Mar sin an fág a mín mid i ggéirí séirbhí si á as Ghaeilge, mar is our dear é freisin, is our réaltas é freisin, tá muidne i ggé cána chuig an réaltas, agus mar sin bín échel, bín daoine ag rá, well, you can speak English, so you should. Ach an rud ná, chuir an réaltas échelart a bheith ag dáile leis an stát. Má tá tusa gurí teamáint, má tá tusa gurí postáil, caiigh tú dáile leis an stát, mar sin beidir go ceapan roiint daoine sa stát seirbhís gohfuil sé amscí gohfuil duine i ggéirí Ghaeilge leirt. Ach déiteach muidne agus siú rud a dúirt an chuirt uachtarach ná tá sé amscí orna a bheith ag dáile leis an stát, mar sin níor cheartca méid aon aib ag an stát a bheith ag dáile linne trí Ghaeilge. Agus na rudí a luigh mé Stephen Idirlín a bheith chur gléice rudí níl mór an costas ar chorbe ag buint leis na rudí sin. And is rud eile ó thaobh stádas ifigúil na Ghaeilge agus airgid puibli a bheith cáhabhar ar an Ghaeilge ná an stádas atá an teangas in Aontas Eorpach. And is bhí alt an Irish Times roiint blianta ó hin agus dúrú an alt gur dúirt sé in the European Parliament Irish is the least spoken of all 23 official languages. And is bhí mise tar éis scéal a dhéanamh don nuachtán Ghaeilge scéal ribh seo, couple bíon ribh sin inar léirigh mé nach bhfuilte sin fear rinne an tíir seo botúin. A rud a rinne siad ná chuir siad rátasí scrífa san áras na figurí a chuir siad le chéile. Ach formis na figurí ifigúla ón ó Parliament í Eorpa donna blianta seo agus mar ecinn bh rointhá blianta bhí níos mó Ghaeilge á leirt sa Parliament ná theanga Ghaeilge mar hampla an Latvíis, Maltais agus Estónis. Sin forma níos mó figurí acu donna na blianta gábhíoach sa Ghaeilge go dtí séideag. Agus I cúpla bliain bhí níos mó Ghaeilge á leirt sa Parliament ná Donmhargais agus sin teanga le 2 milliún cainteár. Mar sin chuirse sin an bhród go deo ormsa gur bhfuil an Ghaeilge á leirt mar gná theanga I Parliament na Eorpa agus bhí níos mó Ghaeilge á leirt fiú ag an Donmhargais a roinnt blianta. And is ní dhéanann an Parliament tafad ar na statiscí seo a heile ach an rud a léironn sé a rís ná gur gná theanga oibre de chuid na Parliamenta í. And is rud eile deirtar go hála sa túisceart. Seo cinnal rátas nó Miotais eile agus seo an chúis nach raibh rialtas ag an túisceart ar feadh 3 bliana de bhar nach raibh na páirte aontacha an DUP an UEP agus an TUV nach raibh siad sásta ach Ghaeilge chur I bhaim. And is
an rud a dean si ná níl siad a géirí stádas a hort don Ghaeilge ná tusk gohfuil public tonic tar éis fúdach í ana bhar an Jonga. Sin rud a dean siad, Republicans have hijacked the Irish language. Dean siad, well, seo cinál sample den rudtá geisteach go dean siad, well, you know, if Chucky or law is the only Irish that you know, then of course you're going to see a connection between the Irish language and republicanism and violence and terrorism, etc. And it's an rud kinál spatial fi seo ná ní dólam gur bé Chucky and law an mana Ghaeilge is cuitíonnta atá rólas ag daoine sa phobal Britanach sa túisceart. Deir gur bé seo an mana sin an mana atá ag an Royal Irish Regiment. Mar ecin se fág a ballach. Sin an mana atá acu agus mar ecin se ar an rat seo tá brat na Bratainine, tá chorán na Bratainine, ach tá Ghaeilge le feicáil chomá, mar sin is féidir le public tonic Chucky ar lá rá agus is féidir le díobseoirí fág a ballach rá. Ní is cuma is cum a céin dearcha politiúla agat nó mátá Ghaeilge agat ní chialann se sin go méid tú ag vótáil ar son ar aontaithe nó ag vótáil ar son an riocht aontaithe. And is rud eile deirn siad ná gur boggart in Ghaeilge don rud a gléin siad Britishness, to say Irish is a threat to Britishness. Mar hapla bhí chorlór an DUP roiint blianta hena gearán faoi chorthaí Ghaeilge I Rasharkin, agus an rud a dúirt sé ná, if the signs ever come to place, it will take away all Britishness out of the village. And is tá sé sin thar amuigh, mar an smuoin of ar fád taobh hir den riocht aontaithe agus den féinúlacht a bhaineann leis ná deirtear gur cinál scáthbharne é. Go bhfuil túnán a bheith Sasnach agus Britanach is féidir leat a bheith idir Bratanach agus Britanach, idir Albanach, idir Éireannach, idir túisceart Éireannach. Mar sin, de mar rud gur chreid tú sa riocht aontaithe, an rud a chialann se sin ná gur chuid a cultúr an riocht aontaithe í an Ghaeilge, mar sin ní ana sé aon chéal a bheith grá gur boggart í an Ghaeilge don Britishness. Is quid den Britishness é détá rá mátá tusa an bubble sin, agus sin rud a deir an daoine an bubble aontachtach a leirí an Ghaeilge. Agus seo cúpla sampla eile. So tá an Ghaeilge in úsáid ní amháin ag airm na Bratainine, tá sé in úsáid ag comhairlinn na Bratainine agus ag seoladh Reagan na Bratainine, mar sin léirú eile a rís gúil sé go thomláin áféise ag rá gur boggart í an Ghaeilge don bhéanúlacht sin. Ach bhí mé a caint faoin alt seo sa Belfast Telegraph, agus bhí an túidir ag rá why Sinn Féin to stop politicising the Irish language. Ach rud Harbh spéisiúil ná san alta féin bhí si grá gnearna sí an GCSE agus levéil as Ghaeilge. Thusig si ag denmh céim Ghaeilge in Ulscoil na Banrín agus bhí si géirí a bheith ina múnseoir Ghaeilge ach an sin stop si agus in rud a deirn si. Now, one of those reasons it was a growing discomfort with a general assumption that I was a raving Republican because I could speak Irish. Agus léironn se sin an duchar a dhéanann na tuairimí seo don Jonga. And is mar bhí mé rá bheith go raibh Ghaeilge rá ná bach leis an tuairimí seo den nabhar dómh. Well, céad faoir tá go leor daoine sa phobal agus éistan siad leis an tuairimí seo agus ghlachann siad leo. Agus sa cá seo bhí an duine seo a géirí a bheith ina múnseoir Ghaeilge ach an sin thug siad drim lámha don Jonga. Tus greibh agla orthaí go gceapach daoine gur public tonicí. Mar sin léirú amháin agus do murda greibh duine amháin a cheappa lehéad tá seans go bhfuil níos mó daoine sa bhád chéine. And is an ceann an Miotais is nua faoin Ghaeilge ná nach bhfuil éon chéal ag buint le anamach a Ghaeilge agus seo sampla de seo físeán a rinne BuzzFeed atá hús ar YouTube agus tá si feici ag níos mána 4 milliún duine.
agus an rud a Harlín rud a Harlín an ná gnéan Americanig iirecht anamna go Ghaeilge a rá. Agus tá go leir fi seán ar YouTube gosúla seo. Agus an rud a Harlín ná déine si iirecht anamna go cosúla seo, cosúla níomh cuimhe ó sin gráinne saoirse a rá, agus dar nóí ní bhíonn siad an na hanamacha sin a rá, agus buinn siad úsáid as feiriocht an bhéirla chu iad a rá. Agus tarlíonn rudí mar seo, feiceann siad gráine agus ceapann siad nílas an grainy, gravy, granny agus a léid, agus sin bín chuile goine ag gaiire, agus sin bín daoine rá well mar seo. Daoine cosúla Saoirse Ronan, bhí si an clár a bhanam de Tonight with Stephen Colbert roiint bliain do hin, agus rinne siad an rud seo a spáin sesin anamna go Ghaeilge dí, dúirt siise leis chuna siad a rá, thosaigh gach duine gaiir faoin na hanamacha seo, agus sin dúirt Saoirse Ronan í féin, they're all ridiculous. Nis chun é seo a bhréignú tá mé chun tosú leis an Greengrass seo, nis seo an taróní agus an léireathir hip-hop cáiliúil Puff Daddy na P. Diddy, agus an chúis go bhfuil Greengrass dó an seo ná bhfuil anam Ghaeilge aige, an fear anam atá na Seán. Agus seo duine eile Sean Connery, agus seo duine eile Liam Payne anam Ghaeilge aige, Liam Gallagher anam Ghaeilge. An rud a léironn sin ná go bhfuil daoine timpeall na cruinne in anamacha Ghaeilge rá má cluiseann siad é ó gine an eile. An tá me an rud eile a spándíomh an seo an focail béarla step, agus seo an focail béarla hen. Agus nuair chuirmid iad le chéile, ní aonmid step hen foimid Stephen. Agus an rud atá spéisiúil, bhí Saoirse Ronan agus Stephen Colbert ag déanamh maga faoin Ghaeilge faoi anamna go Ghaeilge ar an glár, agus ag déanamh iirecht iad a rá le feiriocht an béarla. Ach mar luigh mé níos luúthe an rial seo atá agam, éon rud a deirtar faoin Ghaeilge, chur an rial sin a bhaim ar an Maryland ó teanga eile agus céir a Harlín. Well, ma dhéanaan tú é sin, ní bheidh tú rá Tonight with Stephen Colbert, bheidh tú rá Tan igte with Step Hen Colbert. Ach dar nóí ní dar an daoine eile head. And tá mé chun an tanam seo nó í mar gléitar ar ag gúig go ola, agus seo sample eile, de murdigur has spáin mé an tanam seo go daoine nach go Ghaeilge acu, bheidh si de cappa gur éadta nó rud éigean mar sin. Agus an sin de murdigur gnóirt mé lá, well, is nó í atá ann, bheidh go leor acu cappa go sin canál áféiseach nó Harbh aisteach. An céir éon leagan béarla atá ar sin hiú. An tá agan ar fád chuna an tanam seo rá, agus seans nar churman an ceis nó nar thugmid faoihearra fiú, bhfuil céim fág bhfuil GH ag an deire, agus céim fá nach nearamid thugthe nó rud éige mar sin. Agus an chúise tá ann ná gur bhún duine aigen dún conas an tanam hiú rá, agus tá is agan ar fád conas é rá, agus mar sin ceapan mid gúil si go thomláin normáilte gúil GH ag an deire agus nach neirtar é. Ach an sin muna bhfuil Ghaeilge agad, muna bhfuil churamach agad ar an Ghaeilge, seans go gapi tú bhfuil AODH céim fád ach neirtar an DH, ach is an rud céine tá gceis leis an dá anam. And is rud eile bhí mé cáin fin na hanamacha seo agus mar hampla níomh nó cuimhe, agus nuair deir tú le daoine bhfuil MH tá sé sin cosúla V, bín daoine ar ceappa tá sin Harbh aisteach, céim fá conas go méid MH cosúla V. Ach mar haspá mé is luúthe i méarla tá PH deirtar é cosúla V, deirtar é cosúla F freisin. Agus in is seo sample eile den H-na seo. CH, so an tanam seo Charles. And is bheidh tú ceapan si bhfuil CH an fuam atá lei sin ná tse. Ach an sin mar ecinn tú an seo Michael,
agus an seo tá Michelle mar sin chuir a léirinte sin go bhfuil trí film difriúil ag na litrica CH as béle. Agus ní hamháin go muinte seo leis an béle tá sé ar leis an tanam sin tá go leor animacha agus dem rud ag gur chuirtú an rialseo a bhaim faoin phonetic pronunciation ní bheith tú rá John nó Phoebe mar hampla bheith tú rá Johan nó Pahoaban nó rud éigen mar sin. And is an fág a luúm é seo ar fád ná go léironn sé nach bhfuil aon rud aisteach faoi anamnacha Gaeilge, clíonn anamnacha Gaeilge le feirreacht an bhéirle, ní nach ine. Agus tá go leor anamnacha béirle nach clíonn le feirreacht an bhéirle, mar sin ní léon cíal le bheith ag déanamh mága faoi anamnacha Gaeilge. And is tócha an rud an rud a fléitar an play is cutínta faoin Gaeilge ná stádas na teanga sa chóir sa dachas go háir an cheist sirí seo ná cheart go méid sé éigeantach ar scóil. Agus bín go leor daoine a gearán faoin Gaeilge ar scóil agrá I hate Irish because I was forced to learn it. The curriculum is terrible. Irish is beaten into us. And sin luan daoine an leabhar peg gomininic. En is drastal mise scolan a lang Gaeilge mar sin níl mór an churamach agam faoi malach a múntar Gaeilge san scolan na béirle. Ach is féidir am cumrád a dhéanamh le right rudí. Mar hampla, bín daoine rá bhfuil ní léon úsáid ag buint leis an Gaeilge sa fear héal, níl tú chun é úsáid go súla mata nó béirle. Ach tá cudanna den curriculum béirle mar hampla filiocht. Is féidir an Aragon céine dhéanamh ó thaobh filiocht de bhéirle is í enter faoin Gaeilge, ní dhéanaan daoine an Aragon sin. An rud faoin curriculum Tás agam féin cá mé sé bliana ag fálam Francais ar scóil, bhí mid ag fálam rudí de glanmhéir an tarmar fád, bríomhre aisteach sa léid, níor leabharmid an teanga mór an, ach bheith si chomán áféiseach dumsa bheith ráhfuil tá fuair agam don Francais tusk nar han an bailach ar bhún ar múno é dom. And is been daoine freshen agrá, well, Irish was beaten into us in school and sin an fá nach bhfuil ein spéisiog an inti ach an rud ná rinne mé seic le go leor daoine a drastal ar scóil nuair a bhí sular chur cosc ar óréigen agus dúirt siad gur bhain an foréigen seo le chuile ábhar mar sin ní léon cíal a bheith ag cinál agrá go muine seo leis an Gaeilge goháin. And is an rud eile lútar gomininic ná an leabhar peg agus seo sampla den rud atá mé cainfaí seo díspóireach nó mír a bhí ar an glár The Last Word today FM right blinto hin bhí an televír the best reactions from listeners still traumatized by Peg Sayers. An rud a bhín daoine rá ná an rud seo a bhí le rá Terry Proms an Irish Examiner. Dirty from start to finish, it was the saga of a woman put upon by fate, tortured by destiny, plagued by catastrophe, unappreciated by God, and tired out with the miseries visited upon her. And rud a bhín daoine rá ná is leabhar Harvard grúma agus dork I peg agus de bhór go sé choú fásach sin bharigh sé cinál an spéis a bhíag daoine sa Gaeilge agus tá bhí sé có donna sin gohfuil daoine agus def trugad dahad bliain stéí tá siad fós cinál nábhdeach don Ghaeilge tusk raibh an leabhar seo léamh. And is arís eile is amuigh amachas seo. Bharting mé bhí an rud seo cloisteach an méid sin orintanta gur bharting bhfuil caiigh mé an leabhar seo léamh. Mar sin le mé cúpla bliain ó shin agus in áir níor chreid mé go raibh mé ag léamh an leabhar chéine is a bhí daoine a caint faoi mar tá go leor scéaltaí spéisiúla sa leabhar, tá cúpla scéal granmhar sa leabhar agus tá go leor sampla ann in bhfuil peg ag léirú áthais agus tá ceanhána seo nuair a rugú mac feig dúirtí nuair a thug nel feig an bhean chairthe thugam an níán níor bhéidir chuir síos ar an áthas a bhí orm sin éon lá is mairí agus is críúil a chasa ribhe sin
riomh nó chuin anuas. Agus tá galore sampli den rud céine sa leabhar ina bhfuil peig ag rághfuil greibh áthasúirí faoi an rud seo ná an rud siúd. And is scéal eile a Harbh spéisiúil ná an ceann seo, so bhí peig nar a bhí si hartar séideag nó seachte ag obair Jack mór ferme las muid an dagen, agus láháin bhí si stracailt le ciseán móna a iompú seach sa cheach. Agus chuirsí ceist ar oibre ar fearr bhí ag obair ar an bhearm ceú lei. Agus dúirt sé sin níd am a churm sa chum cholín, dúirt sé níl sé géirí post cholín a dhéanamh. Agus an freigar bhí ar feig ar seo cred an cred, na dúirt sí rugus ar thornapa beag lufa, agus a bhí le meis, agus thugus fé, is cá múlan é na crindíireach seach a bela clúise. Yen preseach den thornapa ar leachheann níor éidir gan gáir fé. An rud a hála ná chaisí thornapa lufa agus bhúil sé an fear seo sa ceann leis, agus an sin thosaigh si ag gáir faoi. Mar sin níl a héile féinis ag tastal wemsa le rá gur lech í peig agus gur ban iontachaí agus gur eisiom láirí dún ar fád. Seo an bailach gur ceartún ar fád bheith daileáil le daoine atá le fuathirí ban. Agus tá go leor eile déad fi rá faoi peig ach sílam gur leir sin chun an muta seo réig nó. And is céim fá go bhfuil an méid seo cainte faoi feig. An teoracha tá agam san ná gur cinnal mafar í peig don Ghaeilge í féin, mar hampla tá peig conaí si faoin tua, tá si bocht, tá si sean, agus de réir dalamh tá si grúma. Agus seo tá sé sin Harbh cosú le go leor den na tuairimí a luigh mé fin Ghaeilge níos luúile an rud seo faoi teanga na mocht agus a lehéad. Ach an rud tá spéisiúil ná bín daoine ag rá bhfuil is fualam an Ghaeilge tus go raibh í a dhéanamh ar súl. Ach rud Harbh spéisiúil ná tá daoine ann agus tá an dearg rán acu ar an Ghaeilge agus ní airna siad éonstad ar an Ghaeilge ar scóil. Mar hampla daoine ar os Gregory Campbell sa DUP. Agus tá an rud céine fear in Alban, tá go leor nábhdas don Ghaeilge in Alban, agus is fear bheag an tá céitir an bheag den fóbal a rinne stadar ar Ghaeilge na Alban ar scóil. Rud céine ar fear faoin matanis freisin. Agus bhí neamhdas don Ghaeilge sulla raibh peig ann, sulla raibh compulsaí air, sulla raibh an Ghaeilge á leirt á múnas an scoilna. Seo sampla ón líon cúide guchtó seacht fearr de bhain an Richard Stanihurst a bhí a gearán faoin méid Ghaeilge bhí á leirt sa péal timpeall Blach Lia. Bhí sé denmh chuirsís ar an Ghaeilge mar galar rud a léironn an dearg rán a bheag ar an teanga. Seo ceann eile Thomas Davis uchtú 45 at present the middle class think it a sign of vulgarity to speak Irish. And is tá sin Harbh aisteach céim fága méid éarnig I ceappa gur sign of vulgarity é Ghaeilge leirt. Seo rud ó Comisiún na Gaeltachta in 1926. The educated were ignorant of it. They protected their position by affecting to despise it, or often despising with conviction. Rud a léironn a rís daoine agus dearg rán acu ar an Ghaeilge agus ní airna siad stadar ar an teanga riamh. Seo sampla eile an tuairis seo a luigh mé. Seo chuirsís ar bhunscoil ceantar Gaeltachta agus bhí sé ag déanamh chuirsís ar an cinál rial a rinne na múteoirí san scoilna. Bhí sé ag buintús as an bat a scór gear sé pinos ar an adultí aonúir gur léir siad Ghaeilge. Agus an rud atá ann ná ní amháin go raibh sé seocht thardú ar scoileach, bhí go leor den na tiismithirí cinál I bhábhar an policy seo. Bhí an policy seo a chur a bhaim ag na tiismithirí iad féin.
Agus an ruúda tá ann ná, well de murda goibh na tiismathirí gur sé seo a dhéanamh ag tiismathirí sna hoogte chuigeí. Well, níl a cúpla glún idir é sin agus na néidir fehadí nuair a bhainmid neamhspáchas amach. Mar sin an ceiste bheith agamsa, bhfuil céin fág ar stop an nábhdas sin nó an nára sin an sign na vulgarity teangan na mocht agus a lehéid. Agus is léir an sampla seo a luigh mé is luí Doherty gur bhar an nábhdas seo níor stop sé nuair a bhainmid neamhspáchas amach. Agus an rud a léironn sé sa látá nuan bí daoine rá ní málam an Ghaeilge de bhar cuasaí scoile ach an rud a léironn sé seo a go bhfuil tá seans má go bhfuil an seanna nábhdas sin fós a bhaim nábhdas a tháinig an cín nuair a bhíimiid faoi smacht ag impireacht na Breataine. Anis tá mé chun an chainte chríicnú le rud eile agus ní Miotais é seo agus ach siúrúd a deirtar go minic le lucht na Ghaeilge agus bheith daoine agrá bhfuil ceart go leir tá an 10 Miotais sin ar fád a leú tú tá siad go thomláin áféiseach tá siad bréagach ach an dhearna dála ní gád a Ghaeilge labhairt. Darren she'd, we can all speak Irish. You don't need to speak Irish. Ní Larry Terry las min Ghaeilge, ní gadet Ghaeilge labhairt le bheith airnach. Agus an sin Darren she'd well dábhrí sin Irish is useless. And is nuair a chluisim nuair dí seo nó nuair bhí mé níos óige orinthe bhí sé cinnal Jackar ormsan nuair rudí seo a raggart. Bhí isag an grime I géirí Ghaeilge labhairt agus bhí isag an greibh na rudí sin ar fád fear ní raibhar an Ghaeilge labhairt le bheith airnach. Beidir go méid an saoil bhd ní simplí do rudaí gur leabharmid ar fád béarla amháin. Ach bhí mé fós ag géirí Ghaeilge labhairt ach ní raibh mé ná bhí sé Jackar mé sin a bhíú. It is an chuí a bhíníim é ná seo. Denam comprád idir an Ghaeilge agus fuair rugby na haireann. And is lánam fuair rugby na haireann ach ní gádum is sin dhéanamh. Ní lein dúlgus orm, ní lein échel orm fuair rugby na haireann a lánúnt, agus ní aim ein vontáiste as, ní dhéanam ein airgad as, ní aim post as, ní aim ein, ní féidir, ní dhéanam dulcan cín aigen de bhar im a héil pásanna tus go lánam club fuair rugby na haireann. Agus de murda go raibh spéis agam a rugby ó thaobh síimsíochta den ó thaobh sport a bháin de, bhfuil bheith mise bhd níos fearras ag leanúnt na nua héileanna. Mar tá an chun down de boot acu go leor orda. Mar sin détá a ráhfuil bheith mise níos fearras ag leanúnt na nua héileanna seachas éire. Ach dar ná ní dhéanam é sin, ní leanam nua héileam, leanam fuair na haireann, cé nach bhfuil an chun down de boot agan. Agus an fág an dhéanam é sin ná tusgur fuair na haireann iad. Tus gnéana siad onadíocht ar an déir seo agus tusgur airnach mise agus gur bhfuil siad mar chuid den bhéinúlacht atá agamsa mar airnach. Agus sin dúireach mar atá sé leis an Ghaeilge. Ní gádam í a labhairt, níl méid denmh airgad as, níl cinál buntáiste mór fáid agam as, ach tá mé géirí I dhéanamh tusgur teanga luúchas na haireannaí agus sin an tain cúisitá leis. And is sin deire leis an ahas leis an gaint. Tásúil agam gur bhainteamh sultas agus tásúil agam gur raibh mé in an roint tuairimí nua nó dearca nua a léirúdíobh agus má tá sibh sé caint le daoine amach an seo a luan roint in na Miotais seo go garóí an méid a bhí le agam an seo libh sé sin a dhéanamh.